Soy un joven cero pleitos, pero tampoco dejado, porque el que le busca encuentra, y eso está más comprobado. Las envidias son canijas, todo tranquilo mientras tanto. Sienten celos de tu esfuerzo y cómo vas progresando. No ocupa andar en lo chueco para salirle adelante. Y ahora que vamos para arriba, a lo que venga hay que atorar.